Ah, an dong atye winyo daa tek ata. Ee, ko kitye ka kelo anga en oyabo kwa stage. Oh, wan pe wabiye. En be dok lok ada ba, ki ibedo ilworo mot lok ada. Ladit in pe ibedo ki lutino luwer, lutino me kakani gitye ba, ladit Secretary General to dwong Richard. To dwong Richard kono to nok kono to dwong kono to pong to pol Richard tim ber ineno ka ladit a bino kany nongo ladit tye ka bino specific pi kaka enoni ci ca okene kiwek pwodde me kelo kaki mapat pien an angeyo Uganda eni ni dano weng tye ki culture. Culture tye papat luloki tye ki culture gi pat wan bene actually watye ki culture wa pat now culture papatte dong bino i jami madwong ene ni kitim ber ka laditi tye bino kany kiwek jo ma kany o presenting ki tyen lokke ni where possible giromo supporting they can support them. Ento lok itingo kaka mapat ka bino ka kelone kanyi ni en aye kono oyab bar kun mwa ku ocito kunu gin pe ye calo rul me kakagi ni kakawa aye pe cako yabo di bar botgi pien eno pe tye i gangwa ci dong ka dong oo wa botwa kany kong bene wumi freedom ki lutino-ni wumi ki dong freedom ki luwer eno ma tye ki talent-ti. Kono giwero ni latin nongo latini, kono langolo, kono lapoya, kono rarac, kono onywanyo dong megi ci iyenyo kit yo me cung i kome. Ento pe waco openly ni onami mo aye obino ya bar bot jo ma tye ki culture gi calo Acholi pe timme. Co pi man, lok enoni pe lok aber ba, pe omyero kilok calo kilwori, omyero bene kiwacci lok ada. Co pi man, pe omyero kilok calo kilwori, omyero kiwacci lok ada. Lutino awobe dwong, talent dano dwong ki talent and mistake acel ma an atiko neno bene tye ba, mistakes dwong. Now ma aneno aye ka inen rally mo tye nyo ladit lobo tye ka bino. Wun wutingo lutedo me bino ka tedo dano ka eni ma luloka in ingeyo kit ma joni tedo kwede rush hour eh laloka bitedi dek dong ilaro cako tedo dek ma nongo dek-ki bene tektek pe bene ocek telo ringo ibiromo telo ringo eni wa iteng yite kuman ma nongo pig ringo pig dek ca tar wa ilac ci wun wumiti dano owunye kwede ka cam. Kun wan watye ki culture wa kany, eno ni pe lare ba. Muzee ka dong oo botwa myero wan dong presenting our culture. Ka mito culture pa luloki ni kono lulok aye ower, en cito kunu pe dak wa kany. En pe ber ba, en pe cwako kaka ladit to dwong. Myero kiwacci pe myero gilok calo gilwori. Myero kiwacci ngeyo bene pe ber, it's not nice. Neno, ka dano ma tye muteggi ma mwaka tye i cero muteggi calo wun ci pe wuneno wan lutino wan odonyo i citayil wa ci wawacciwu gin omyero wunge in bene omyero tutwalle in ibedo i type ni oo wan in itye part of the organize so there are certain things in omyero i correcting o. In itye ka weko dul talents egoni now jo ma kany dong anga onengi eh luwer calo Jafar gi eno tye kel ki stage kong be ogwer kamera wang ladit lobo pe inge ni Jafar dong kombeddi kombeddi dong tek kome dong tek loyo weng wukel Jafar ba ogwer kong kamera wang muzee wek muzee onen ni talent tye kany. Olo to giketo ka mo ko gwer ka mero fabara fabara slay queen slay queen ko ngoni yes ocwal be ko gwer wang gwer ka ka mero wang ladit lu wek kong be kinen rwot nongo rwot ma tye ki talent me wer jami aryo eni itamo yot Tek ba lawer ma dok tye rwot wee talent pi man ku wuweko omera ja faya ja faya alo ku wuweko alo ci dong kwiya kong bene alo this time alo in icit igwer kong kamera wang muzee kong wan to kur neni ci pi man gipwonye kong me cwako kaka. Tedo miming moni ma omito lupayo bwana gubin gucam kor dek mogo atata-ni ogiko. Lupayo bwana kiminigi dek guted megi. Lupawel kiminigi dek guted megi. Kono lukwena kiminigi dek kaki acel acel kiminigi guted dekgi gitye ki culture gi by the time muzee tinge bino wa ka moni nongo mito niang culture pa jo eno ni pe dok muzee dong olo ki winyo wer mogo kulu ki i Kampala kong ngo ngo ya. En adong tye i laki, tye ka laki, tye mito fan mukene dong gwek dok cwako en jo ni muzee wek wun dok dok coko myero wukelgi me kany aa kiweko pe yel wi dano lokke weng eno.